Jotto jagana bike rally khane bike rally ke bubagrani je thansani mari awas jengtine khore gore puto kire nai tei bubagrani je joba 16 tarini joba kotoro jeng khore gore chini thansani mari androsho chara pirinani bekai thangai jango 2 tarikona china andro samunnai taklai dipramo tha painani mari jengtine no promanangkha jengtine bike rally 2000 ne abo jengtine bike rally khlai dango tei bubagrani je thansani je mari abo jeng khore gore pusu kirenai taklai dipramo tha khrakchano leader bubagrani netritwe bubagrano jotto amchaini luknokno anara samarko bugoi supply khlainani bagai jeng gore gore tini pusu kirenai protiti Tiprasani nogono andra sarani gusli sari rezak abo jeng 16 tarikh ni sumne saptani sumino bubagrani andra samari wa putri kaplai khajai nei jeng kokpi awai pramathang sini media takusono tai sini o egro mandai bazar ni je kendro ni je sini kaisa bike rally mega bike rally o bike rally faijak joto sigla rakno belai keno hambai marwo andor nuguman khana tini o jagao pray 1000-1200 khanik sini bike tini o bike rally khaimen bisingtei jeng obono phrongnai je sini buskani salo buskani 16 tarik o je buskani 16 tarik obo sini je itihas kaisa sanamjaga nai tongo obono no jeng message rnai je sini o mandai pura mandai বিধানসভা কেন্দ্রনি goli goli lama thangile jeng obono pinai sini buskani salo sini tamjane sini je candidate jobno sini je candidate bubagra jongi rojarno jotono jate fund winai apply khlainai sini buskani salo jeta sini nangi tongmani sini je kamai thangjak sini je yakni segi tlangjak abono sing teu se kipli janani o je message no sing tini o rally khaimen bisingtei o amchaini sini mande amchen jotono jeng pinani bagar tini sini sikar kotum laijak aboni bagai belaikan ang tini wo omahki boron nuginai sini sikar rokno sini YTF rokno sini aura rokno TW rokno jotono na ang ham o rally ni o Gurmini Stadium ni simi jangai Birkudas yango Champangnagar Devendra Nagar Kolabagan Jirania tarpore chini ayango
ke aingo amnai arsi Jero patita nabok kuning nabok suno. 32 Pula kini sawai suno lamunan bagus sini orang Faisal Faisal. Kini erolang pantai kejitin sini candidate. Barugunan Sabta Daparma. media rok no hambai tai lukurok no hambai mari otam himalaya jotono khatan khajen bising ti khlai nai tini bike rally tongthok jak jotono mukhang gujung khlai nai tini phaijak lukurok no bono sanai tini jotto takhuktai bukuksong mandai jotto amchaini borok rok no angabono kobongnai thanchani marini bising tino o bike rally engi tongo ebong jubok rok o khabo chajak jubok hingkai to chini bisma hini goni jago jubok hingkai dofani jati hini goni jago norok jotono cherai chakra joto jubok miliwino norok jotono thanchani mario phaibaidi thanchani marino support khlaidi tai bubagrano logiri di hini nai kobungnani musungo phainai 16 tariko chini boot dingnai o 16 tariko norok 7 ni simi line bachawi 4 ni bisingo mato habuinai jotono thanchani mario bubagrano Anro somari boot di hini kobungnani musungo arte kaisi sungmung ke 10-12 din doi da tei je dur to dur ba camping khai tongmani lukurok ni response bo hai mangkha lukurok ni respon belai no kahamangkha borok jotono andro somari boot dinan hini goiso emon ki CPM khlainai rok porjonto taklaile CPM no boot di boi borok jitia tamga raja sitong tongma ba raja no boot dinan hini borok jotono andro somari boot dinan hini saja tini muslim hindi bangali bai rok hindi dipra sangthun jotono bubagrano no jajago thanchani marini bisingo jotono andro somari boot dinan hini jotono lukurok sawotai respon dewo abu hajar ni lai tong bai bo ma tini maro hajar ni bo Thank you, sir. Ini the bike rally kerja